A livella sarebbe quello strumento che usano i muratori per livellare i muri. Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fà chesta crianza, ognuno ha da tenè chistu pensiero. Ogni anno puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo 'e zì Vicenza. St'anno m'è capitata l'avventura, dopo d'aver compiuto il triste omaggio, Maronna, si ce penzo e che paura! Ma po' facette un'anema 'e curaggio. 'O fatto è chisto, stateme a sentire. S'avvicenava l'ora d' 'a chiusura e io tomo tomo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'undici maggio del 31. 'O stemma cu 'a corona 'ncopp' a tutto, sotto na croce fatta a lampadina, tre mazze 'e rose cu na lista 'e lutto, cannele, candalotte e sei lumine. Proprio attaccata 'a tomba 'e stu signore ce steva n'ata tomba, piccerella, abbandunata, senza manco un fiore. Pe segno solamente na crucella e 'ncopp' 'a croce appena se liggeva, Esposito Gennaro, netturbino. Guardannola che pena me faceva stu muorto senza manco nu lumino. Eh. Questa è la vita, 'ncapa a me pensaje, chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure all'ato munno era pezzente. Mentre fantasticavo stu pensiero s'era già fatta quase mezzanotte e io rimanette 'nchiuso, prigioniero, muorto 'e paura annanze 'e cannavotte. Tutto a nu tratto che veco 'a luntano, doje ombre avvicinarse 'a parte mia, pensaje, a me stu fatto pare strano, sto scetata, dormo o è fantasia? Ate che fantasia, era 'o marchese, cu 'o tubo 'a caramella e cu 'o pastrano, chill'ato appriesso a isso un brutto arnese, tutto fetente e cu na scopa mmano. E chillo certamente è don Gennaro, 'o muorto poveriello, 'o scupatore. Int' a stu fatto nun ce veco chiaro, so' muorte e se rireno a chest'ora. Putevano sta 'a me quase nu palmo, quanno 'o marchese se fermaje 'e botto e tomo tomo, cacchio cacchio, dicette a don Gennaro, Giovanotto, vorrei saper da voi, vile carogna, Con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato? La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fa d'uopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchè, e nun è colpa mia, io nun v'avesse fatto chistu tuorto, mia moglie è stata a fa sta fesseria, io che putevo fa? Io ero muorto. Si fosse viva ve farrei cuntenta. Piazza 'a casciulella cu 'e quatt'ossa e proprio mo, 'o vvi', dint' a stu mumento me ne trasesse dint' a n'ata fossa. E cosa aspetti? O turpe malcreato, che l'ira mia giunga all'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato avrei già dato piglio alla violenza. E famme a verè! Pigliala sta violenza! A verità, Marchè, me so' scucciata 'e te sentì e si me scordo che so' muorto, so' mazzate! Ma che te cride d'essere? Nu Dio? Ccà dinto vuò capì che simme eguale? Muorto si' tu e muorto so' pur'io. Ognuno comm' n'ato è tale e quale. Lurido porco. Come ti permetti paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principe reale, ma tu qua Natale, Pasca e Epifania. Nun può mettere 'ncapa 'int' 'a cervella che stai malato ancora 'e fantasia. 'A morte 'o ssaje che r'è? È na livella. Nu rre, nu magistrato, nu grand'ommo, trasendo 'stu canciello ha fatto 'o punto che ha perzo tutto, 'a vita e pure 'o nomme. Tu nun t'hê fatto ancora chistu cunto, perciò stamme a sentì, nun fa 'o restivo, suppuortame vicino che te 'mporta? Sti pagliacciate 'e fanno sulo 'e vive, nuje simme serie, appartenimmo 'a morte. Gianni Turco con Maurizio Nazzaro. Bravo. Non c'è niente da dire. È stato bravo, eh. Io non sono Grazie. Sei stato bravo, Gianni. E non l'ho mai recitato in pubblico.